Halo guys, gimana kabar kalian hari ini? Semoga semua dalam keadaan sehat dan baik ya. Pada touring kali ini, saya akan menjajal jalan sepanjang kurang lebih sejauh 600 km dari kota Makassar hingga Sorowako, Luwu Timur. Karena perjalanan yang cukup panjang, jadi saya membuatnya dalam beberapa part video. Untuk part yang pertama ini dimulai dari kota Makassar hingga Toraja. Sejauh kurang lebih 317 km akan saya tempuh melewati beberapa kabupaten dan kota, mulai dari Maros, Pangkep, Baru, Parepare, Pindrang, Nrekang, dan berakhir di Toraja. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Start mulai pukul 6:30 pagi. Trafik di kota Makassar pagi ini lumayan sepi. Dan untuk estimasinya, hingga tiba di Toraja sekitar jam 2 siang atau paling lambat jam 3 sore. Change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. Pada video saya sebelumnya, saya sudah pernah melewati sebagian kabupaten dan kota yang akan saya lewati nanti, tetapi dengan titik akhir daerah yang berbeda. Pada video sebelumnya juga, saya riding pada malam hari, dan riding kali ini saya lakukan saat hari mulai terang, sehingga lebih mudah mengambil gambar situasi jalan lebih detail lagi. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. As they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays,
way back a year ago. Back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going live. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Melewati Kabupaten Maros dan Pangkep, trafik mulai makin sepi nih guys. Hanya ada beberapa kendaraan saja dan truk-truk yang parkir di pinggir jalan. Jalannya juga semakin mulus guys. Meski begitu, harus tetap hati-hati jika kecepatan mulai meninggi, karena di titik-titik tertentu ada beberapa bagian jalan yang berlubang dan beberapa bagian jalan yang masih dalam proses perbaikan. Pagi ini cuacanya sungguh bersahabat. Semoga sepanjang perjalanan hingga tiba di Toraja nanti, cuacanya tetap seperti ini. Soalnya rempong juga sih kalau hujan harus pasang lepas mantel hujan. Belum lagi membungkus tas-tas bawaan dan raincoat. Tetapi inilah suka duka saat turun perjalanan jauh. Apapun cuacanya tetap disyukuri.
Yang pasti harus selalu berdoa kepada Yang Maha Kuasa agar selalu ditibakan dengan penuh selamat sampai tujuan. Memasuki kabupaten baru, saya disambut pemandangan laut tepat di sebelah kiri saya di jalan lintas provinsi baru ini, guys. Karena sebagian besar jalan lintas provinsi di kabupaten baru ini terletak di daerah pesisir, maka dalam beberapa kilo perjalanan ke depan saya akan disuguhi pemandangan dan aroma laut hingga melewati kota Parepare nantinya. Back a year ago, living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and it's okay. Well I just wanna be happy, how to get there, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the
buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need is some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and it's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe
Karena sudah beberapa kali riding ke Toraja dan hanya mengandalkan ingatan, akhirnya mulai ragu mengambil rute dan memutuskan untuk mengecek rute perjalanan pada aplikasi Google Map. Dan memang benar, saya salah mengambil rute di persimpangan tadi. Seharusnya dari persimpangan tadi yang benar belok ke kanan, bukan belok ke kiri, guys. Dari perbatasan kota Parepare tadi, untuk mencapai perbatasan Kabupaten Pinrang hanya membutuhkan waktu kurang lebih 20 menit waktu perjalanan dengan jarak tempuh sejauh kurang lebih 10 km. Setelah melewati perbatasan Kabupaten Pinrang tadi, saya gaspol terus hingga Kabupaten Endrekang dengan mengambil jalur pintas di dalam kota Pinrang sejauh 51 km hingga ke Kabere, Kabupaten Endrekang. Di salah satu SPBU yang cukup besar ini, saya istirahat kurang lebih 20 menit sembari mendinginkan badan dan motor setelah beberapa jam riding tanpa henti. Jika di searching di Google Map, nama SPBU-nya SPBU Main Road di salah satu daerah di Kabupaten Pinrang ini, guys. SPBU ini juga merupakan salah satu rest area langganan para pelintas daerah karena fasilitasnya yang cukup lengkap, mulai dari kantin, musola, toilet yang bersih, dan space yang luas untuk parkir kendaraan. Setelah merasa cukup istirahat, saatnya untuk gaspol kembali menuju rute selanjutnya ke Kabupaten Endrekang.
depan lampu merah ini, kita belok kanan dan lurus hingga ke daerah yang bernama Kabere di Kabupaten Nrekang. Waktu tempuhnya kurang lebih 30 menit jika dalam mode berkendara santai. Nah, jika sudah mendapat kondisi jalan yang rusak seperti ini, artinya untuk sampai di ujung rute ini sudah tidak lama lagi. Sayangnya, dalam beberapa kilo ke depan kondisi jalan akan semakin memburuk, dipenuhi dengan kondisi jalan yang berlubang, berpasir dan becek. Di depan juga akan ada beberapa tanjakan yang cukup curam dan kondisi jalan yang masih sama yang harus dilewati dengan ekstra hati-hati. Nah, ini dia salah satu jalan menanjak yang menurut saya cukup ekstrim dengan kondisi jalan yang cukup memprihatinkan. Tanjakan ini juga hampir membuat saya terjatuh dikarenakan ban belakang motor saya mengalami slip karena jalan yang berpasir. Tapi syukurnya saya tidak sampai terjatuh melewati tanjakan ini. Terus
Kasih Pak. Di penurunan ini juga cukup ekstrim dengan kondisi jalan yang hampir sama dari sebelumnya. Melewatinya pun harus ekstra hati-hati guys. Kasih Pak. Lepas dari penurunan tadi, kondisi jalan akan kembali membaik dan mulus hingga di ujung rute ini di KBR Enrekang. Di ujung rute ini, saya bertemu dengan salah satu ride bike asal Goa Sulawesi Selatan yang turun dari Goa Sulawesi Selatan hingga tujuan Kendari Sulawesi Tenggara menggunakan sepeda ini guys. Tiba di Kabupaten Enrekang, yang juga kabupaten terakhir yang akan saya lewati sebelum sampai di Toraja. Masuk di kabupaten ini, saya mulai disambut dengan trek yang berkelok-kelok, membuat sensasi riding semakin semangat dan tidak jenuh di trek yang lurus-lurus saja seperti sebelumnya. Di wilayah yang saya lalui ini merupakan wilayah yang menjadi rest area andalan para pelintas daerah, khususnya kendaraan-kendaraan pribadi seperti motor dan mobil. Di sini banyak warung-warung yang bisa teman-teman singgahi sembari ngopi melepas lelah. Akhirnya, saya pun memilih tempat yang prepare buat ngopi nih guys. Sekalian mengisi perut yang sudah keroncongan dan memindahkan data dari action cam yang sudah hampir penuh. Selain daerahnya yang sejuk, di wilayah ini juga menyuguhkan pemandangan gunung yang keren dan luar biasa. Sambil istirahat, mata pun ikut dimanjakan oleh pemandangan ini.
Setelah cukup istirahat dan menikmati secangkir kopi, saya pun melanjutkan riding lagi menunggangi motor kesayangan saya ini. Di depan, jalan berkelok-kelok sudah menunggu saya untuk dilalui. Kurang lebih masih ada 2 jam perjalanan lagi. Ayo guys, kita gaspol terus menuju ke Toraja. Akhirnya sampai juga guys di Toraja, tepatnya di Kabupaten Tanah Toraja. Saat memasuki Tanah Toraja, saya disambut tulisan yang besar di depan ini. Selamat datang di Kota Makale, Toraja Melabi. Artinya, sudah tidak jauh ke depan, saya akan memasuki Kota Makale, Tanah Toraja. Sebenarnya, jauh di belakang ada perbatasan Toraja dan Rekang yang sudah saya lewati. Namanya perbatasan Salobarani. Sayangnya, dalam perjalanan saat melintas, saya tidak sadar ternyata action cam untuk merekam di perbatasan tidak merecord, alias nyala tapi tidak terrecord. Saya baru sadar saat mengecek ulang hasil rekor saat tiba di tujuan. Untung saja tadi sempat singgah dan berfoto di perbatasan. Nah, sampai juga guys di Kota Makale. Di depan ada bundaran Kolam Makale yang merupakan salah satu ikonik Kota Makale. Di tengahnya terdapat patung besar salah satu tokoh pahlawan Indonesia, yaitu pahlawan Pung Tiko. Oh iya, kolam ini juga merupakan kolam yang biasanya dijadikan venue saat momen-momen tertentu, apalagi jika ada kegiatan besar dan diselenggarakan saat malam hari. Biasanya akan ada atraksi air mancur di tengah dan di sekitaran kolam, dan dihiasi dengan lampu-lampu hias warna-warni yang keren. Oke guys, sampai di sini dulu video touring perjalanan saya dari Kota Makassar sampai di sini di Toraja, tepatnya di Kota Makale, Tanah Toraja. Selanjutnya saya akan tinggal beberapa hari di sini dan melanjutkan perjalanan menuju Palopo hingga sampai ke Sorowako, Luwuk Timur. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Stay tune ya guys untuk perjalanan selanjutnya. Ride safe and ride joy. Bye. Oh.